Ya, tabi peninga kitai betemu baru ka sekali tu ba tusun ti keenam cherita Ruma enggau Rimong tu. Nya alai kitai mindah ke ujung agi nampung iya ke ditinggal ka kitai ba tusun ke lima nya tadi. Nyau ujung taun nya dikena sida serumah mantup ke pengaga ati meda rumah sida enda ulih serang renting dia sida lalu niri ke gawai. Nyadi lebuh ti begawai nya tadi dia sida serumah pun lalu rami bendar. Rami bebuti betundi. Begagai enggau pangan diri. Semua orang ke sepemakai enggau sida datai magang-magang ngagai gawai sida nya tadi. Nama deh chukup meh main sida enggau pangan diri kelimpah ari ti bepakai ke utai irup enggau ngirup ai tuak. Nyadi ba rumah nya bisi di siku anak umbung ti enda kala pansut. Iya ke enda kala pansut tu tadi endang kenyau ari iya diumbung apai seduai indai indai iya da meligai da dia. Nyadi nama indu nya tadi menti. Ku jerita, menti tu naka iya pemajik indu di menua maya nya menya. Nadai indu bukai telaban ke iya ba pemanah gamal. Nyadi maya orang ti rami nya tadi, dia da menti tu lalu bisi ati, bisi ati deka mansut kediri sama rami enggau. Orang ke dalam rumah nya tadi. Tambah mega iya deka ngaga ka ensumar rumah enggau rimong lalu meri seruai nya ngiru. Laban ne meda pemerani seruai iya menyadi nya tadi maya ti ngetan ka rumah sida iya ari ti diserang renting suba. Ninga iya madah kediri deka pansut, dia diapai seruai indai menti enda mega nagang iya. Nya alai udah iya temu beradu dia deh menti tu lalu belubah lubah iya mansut kediri lalu nuju tekang mensia da ruai dia tadi. Iya meh menti pansut dia deh orang ke meda. Pan nyu tegenung mega magang ku jerita meda pemajik gamal menti tu tadi. Amat ne nyu nengkelak nyu isin sida ke bujang bujang tadi. Peninggi enggau pemesai iya ga chukup amat pia ga pemurak umas iya. Amat te nyu kelingut kenu pejalai orang indu. Baka ti kena tiup ribut bepukut bepuput serunyut landai. Nyadi menti ti bejalai nya tadi endang minching kendi ke penuh laban ai tuak. Tuak nya deka diberi iya ngagai rumah seruai rimu. Nya alai meda menti ti tadi datai ka meri seruai iya ngirup dia deh seruai menyadi nya tadi nama ransing enda ati seruai iya gaga ati seruai iya deh. Udah nya tadi datai ba seruai menyadi nya menti perlu ngiri kai tuak ngagai mangkuk sereta lalu ditunga ke ngagai rumah dulu. Tang sebedau rumah nya ngirup ai tuak nya tadi. Dia dimenti lalu nyebut ensumar uma. Nyadi ensumar iya digaga ke menti menya maya nya lebuh iya ke uhh ngirup nya tadi munyi tu ko Tegung Remaung Sana. Orang laki berani ati mutus bisa ngenan di kuta pintu labang. Udah temu iya nyebut ensumar nya tadi, nya baru ruma ngirup tuak nya. Nya alai udah ti ninga ensumar diri nya tadi dia di ati ruma nyuna nemu agi kenu pengeransing enggau pengandal iya. Tak lalu disintak iya nya tadi seput iya. Bedau iya pengirup nya dah. Lalu diseradak ke iya sekali ai tuak pelalu licin. Enda bulih sekejap mata, ku jerita. Iri ke menti ga ai tuak ngagai mangkuk siti lalu disuak ke ngagai rimung. Baka ke dulu tadi mega iya perlu nyebut jejuruk rimung sebedau rimung ngirup. Nyadi ensumar rimung digaga ke menti nya baka tu. Nitar begemung orang laki berani ati mutus kepung. Enda rarat setempap kaki nanggung ngenan da benung puak padang. Nya alai beduduk ari ensumar nya tadi dia deh rimung tu lalu dikangau ke orang nitar tau kaya nitar begemung. Temu nyebut ensumar nya tadi rimung pengelu ngirup ai tuak nya. Dinga kenu nyu begurung ai tuak nya tadi munyi wong numbuk nerejang. Ada berbigi ai asi tadi bansa ngeli dabung jarang. Peda kenu tanda langkang nyentuk ke burit jalung. Orang perlu gaga sereta betempap jari. Meda seduai menyadi nya tadi sama ulih nemu ke ai tuak seduai iya ke diberi menti nya tadi. Laban rindu ati meda nemu seduai nya endang sigi orang ke sigi enda raja bujang berani. Udah abis pengawa nya dia deh menti baru mulai kediri ngagai bilik iya empu ke sadau ke yen ke ngagai meligai. Nadai pengawa bukai iya nya tadi semina iya te nganjung iya empu nya meri seduai menyadi nya ngirup lebuh maya orang ke rami nya tadi. Udah ti meda pemajik menti nya tadi dia deh ruma seduai rimo sama bela bisi ati lalu labuh pengerindu ngagai menti nya tadi tang taja pia seduai iya sama nadai madah ke pangan diri. Jalai seduai iya sama enda nemu pangan diri ke sama rindu berebut ke menti siku nya tadi. Seduai iya semina nyimpan pengerindu nya dalam ati seduai iya empu. Jalai nya udah sida ke begawai nya tadi dia di rumah tu bisi endar ati iya deka ngayap ngabas menti nya tadi. Malam siti iya meh orang nya tadi udah temu tinduk magang dia di rumah perlu beradu iya. Udah orang empu temu beradu iya perlu bejalai nuju bilik sida menti. Datai ba bilik sida menti dia iya ngasai ke pintu tadi tak rapit. Rapit amat ditambit orang ari dalam. Deka dibuka iya enda ga ulih. Bendar amat iya deka muka pintu nya tadi tang tang lalu enda tebuka. Nya alai nyepi pintu nya tadi enda ulih buka iya dia di rumah nikal baru iya mulai kediri ngagai peninduk iya. Malam ti kedua rumah enda puas ati. Iya nguji ngenatai kediri baru ngagai menti. Ari tulang perabung ba pemendar iya. Dia iya lalu niki sereta lalu nyilak ke atap nya baru iya ulih ngenatai kediri ba menti. Nama deh meda iya datai menti perlu nadai jaku enda ngasuh iya pulai nadai muru iya nadai semua seruai iya pan selalu sama berandau. Nyau ke lama-lama seruai ke berandau tadi dia di rumah lalu nanya ke ati orang indu sekali ke menti nya ka jadi enggau iya tauka enggai. Ninga jaku rumah munyi nya tadi dia da menti nya lalu nyaut iya meh. Nyadi ku orang indu nyaut iya nya tadi aku. Ti empu tubuh tu nadai jaku tu tani ku sida apai enggau indai aku ngatur aku. Pia ku rindu nyaut rumah tu tadi. Dinga jaku orang indu munyi nya tadi dia lantang mati rumah. Kebuah pia laban dia endang nemu apai seduai indai menti nya tadi. Endang enda nagang iya jadi enggau ruma. Aaa udah abis jaku nya tadi dah dia seduai iya pan lalu berandau ke utai bukai dikena ngapus ke malam. Enda berasai seduai ke berandau nya tadi alai manuk penyau ga menggukuk rerauk ngenjun gelanggang. Peliau penyau ga rerangau napat ke randau kubal larang. Dia deh menti pun lalu madah kediri nya deka angkat berapi iya. Ninga nya dia ruma perlu madah kediri pulai ga. Iya ti pulai nya tadi endang nadai temu orang siku nya. Nyentuk ke sida sebilik pan nadai nemu iya bisi ngayap ngagai menti ke atas ngagai meligai menti kin. Nyadi malam siti rumah tu enda ngayap laban jaku iya asai ke udah nyentuk udah putus endar sepi iya. Enda imbu kira kena ibuh ditandu baru meh reti nya tadi. Tang uhh taja iya pia rimung malam nya tak bebuat ati iya tadi lalu bisi ati ka nguji ngabas menti. Laban ati iya tadi dua tiga hari nya deh endang enda badu badu ingat ka pemajik mua menti nya tadi lebih agi lebuh iya ke dipantil menti nya ngirup maya sida ke begawai. Nambah ke nya rimong tu deka ngayam menti laban iya nadai nemu rumah tu udah dulu ari iya ngabas menti nya tadi. Nyadi malam nya tadi rumah pen enda ga ngayap ngagai menti laban dia nya deka madah ka apai enggau indai menti pasal iya ke deka jadi enggau menti. Nya alai lebuh rumah berandau enggau apai enggau indai menti dia sida iya nadai mayuh jaku laban menti sigi dasuh belaki. Pia deka apai enggau indai menti tu. Nyaut rumah nya tadi. Ti endu ke empu tubuh nya nyanggup diri ba mua di anak. Kenuai indai iya sigi nadai jaku. Enda sigi dasuh belaki. Tak ni ku iya milih lelaki ke ka ke iya. Pia deka apai enggau indai menti nya bejaku. Haa ninga saut apai rindu munyi nya tadi nama deh. Gaga endar mati ruma laban iya nemu diri tetap jadi enggau menti. Haa kira iya pemanan maya endur iya mupuk tadi tu kitai nyu pulai ngagai rimung tu. Dia rimung pan lalu beradu iya ngadu kediri nya tadi. Udah tembu beradu indah. Iya perlu mupuk. Nyadi jalai iya mansang ngayap ngagai menti iya nya nengah sada orang ke ngimbai bilik sida menti nya tadi. Baka rumah mega lebuh iya datai bore indu iya pen enda ga diburu menti pulai. Nya alai tak berandau meh seduai dia semalam malam-malam nya tadi nadai mejam ke bulu mata ku jerita. Nyau pemayuh utai ke disebut dia dirimung Palu nanya menti sekali ke iya deka jadi enggau iya tauka enggai. Disaut menti baka iya ke nyaut rumah suba ga. Iya madah kediri nadai jaku. Tak ni ku jaku apai enggau indai iya mutar ke iya. Ninga jaku menti munyi nya ati rimung pan lantang endar. Nya alai seduai perlu berandau baru mega nganti maya hari ke chukup endur Rimong tu mulai kediri. Sereta Rimong angkat pulai dia menti perlu nurun ga ke baruh berapi pagi. Malam siti dia rumah tu tumu enda ari beradu. Meda rumah tu tumu endar ngias diri lemai nya dia rimung nya. Endang nemu iya deka bejalai malam nya. Sereta orang pan nya udah tegeram tinduk dia rumah perlu mupuk bejalai napat ke ruai sida menti. Tuju pejalai iya malam nya endang deka madah ngagai menti pasal pemutus jaku iya. Enggau apai enggau seduai indai menti ke udah nyanggup ngasuh menti tu jadi enggau iya. Tang deh enda mukai-mukai lebuh iya nyu datai ba orang indu lalu madahka menti pemutus jaku nya dia deh menti tak madah kediri bedau deka ngatur diri empu belaki jadi enggau iya. Ninga nya tadi dia rumah pun pedis endar ati iya. Malam dulu agi ari nya dia menti tu nyanggup madah kediri setuju jadi enggau iya. Tang meh baru takah semalam menti nya tadi madah kediri nyunggai. Ni enda pedis ati rumah meda menti tu jampat endar bebali ati. Nyau kepuas ke ditanya rumah tadi nya baru menti madah ke kebuah iya ke nyunggai jadi enggau rumah nitih ke semaya ke disebut iya dulu agi hari nya. Aku ukai enggai jadi ngundi aku rumah nama mimpi aku enggai ke nuan. Tang demalam Rimong udah putus bendar. Jaku iya madah diri ka jadi enggau aku. Nya alai aku dep peda nuan bukai ke mungkir ke jaku tua malam kemari. Enggai nyadi aku te nerima seduai kedua-dua. Pia ku menti bejaku ai. Ti kita lelaki ka meh nyadi bebini dua tiga tang kami indu. Enda kala ku ninga kami begulai enggau lelaki lebuh lebih ari siku dalam kibung siti. Pia ku menti weh. Ninga munyi nya tadi rumah pen lalu enda betangguh agi iya perlu ngebu diri pulai. Enda madah enggau ati ke pemadu pedis. Nya meh ku jerita deh. Amat te berichut ruai rumah alai kaki iya bejalai tadi pulai lebuh pulai nya. Sereta iya datai ba ruai sida empu iya empu iya enda chechamang lalu ngentun kaki rimong iya ke benung tinduk jenak enda nemu utai nya tadi. Nadai nemu diri meh tudah rimong tu tadi nadai nemu diri nama iya nama kebuah iya nya tedentun rumah bansa nya. Nuan tu meh menyadi pemadu jai nuan tu. Semina nemu ngachau aku aja. Sema orang bukai nemu ngachau tauka ngayahka aku, nuan tau ngerara tau mantu aku. Nya anang ke nuan nya nemu ngerara nyu nuan ke ngachau aku. Pia ku rumah bechakap da tadi ba mua rimong. Amat nyu gegetar orang empu empa pemedis ati iya. Ngagai rimung nya nyadi nya tadi. Nyadi tudah rimung laban kena nemu utai ulu ili ne. Benung jenak tinduk jara enda nyadang diri ke ditarit orang ngenyit bansa nya. Iya berasai tekenyit iya tadi. Mua ga puchat mata pepesap. Tena nemu nama kebuah. Ka iya ngumbai rumah nya ngigau tauka reman enda ga patut laban rumah da peda iya endang bama amat deka nyamah iya deka ngelaban iya. Nya alai lebuh ke tarit orang bansa nya nya tadi dia ditudah rimong tak semina bediri degi Enda tentu nemu jalai nyilat jaku rumah nya tadi. Ndai, kati ku aku tu ngachau nuan da rumah, ku tudah tuai. Tang nadai berasai aku mindah ga ngelama tu selama lemai tu tauka semalam tu, ku iya nyaut rumah nya tadi. Anang nuan ngaga diri enda nemu. Malam tu amat meh nuan nadai mindah. Tang malam kemari nuan bisi nah. Ti enda teka nuan ti ngachau aku nya, aku enda bansa tu aku. Menyadi sia nadai guna-guna nuan tu idup. Pia ku rumah ngeransi. Jari iya tadi amat tang semuti kena terengkah ba rimong. Nyadi endar seduai menyadi iya dia bechakah enggau pangan diri. Makin lama makin besai agi jaku. Nyau enda beduli ke orang ke tinduk di bilik seruai tadi belaya ketegal indu ke benama Menti nya tadi. Meda Ruma tak nyau bebendar deka ngelaban iya, dia ditudah Rimong lalu beguai-guai ngerarika diri ari endur nya. Ujung pagi siti udah hari tawas dia di rumah tadi nyau enggai meda rimong agi iya. Iya lalu ngambi duku lalu kini kindang kenu iya deka mantap rimong. Orang sekayu rumah nya pan nyau begau nyau begau ketegal seruai menyadi ke belaya nya tadi. Sebarang ke deka nurun ke tanah nyau enda nyadi nurun. Laban nyau ngerara seduai iya ke deka bejamah. Jaku ruma enda nemu agi kenu. Ngenjing besepur jaku ke kasar enggau jaku ke jai dipansut ke iya. Ya peninga nyadi ba tusun ne jerita R&R tu ke sekali tu ba tusun ke enam tu nya uhh dilengka ka kitai naka tu dulu nih sebedau kitai ninga ke iya ba tusun ti ketujuh enda lama agi ok terima kasih ngagai kita taja ku nemu kita nyagi belala endar ninga cherita tu enda chukup panjai ku kita kitai agi ka ninga nyu udah badu ku iya. Pia ku sekeda iya. Nyadi ke munyi ku aku tadi aku bisi nyimpan bup tu lalu mupuk meh macha kediri empu ke ujung kin. Nadai ngachau kitai betemu baru ba tusun ketujuh. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patai janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah enda. mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang saban nyengena ini indah lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.